Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, hnub no peb cov phooj cov ywg peb yuav tau mus ncig ua si nyob rau ntawm thaj chaw no na. Tiam sis ntawm no yog lawv ib lub thwm diam xwb, yuav raug num uas cev me thiab ua ntaub ntawv tso cai es tom qab ntawd peb thiaj li yuav mus ntoj ncig tau rau hauv no. Ces lub sij hawm no peb ua ntaub ntawv tag lawm ces peb npaj siab yuav mus saib lawm na. Ces caw rau nej thiaj nrog peb mus ua ke. Lub sij hawm no peb tseem npem mus rau pem uas lawv lub pas dej tauv lawm na. Nej ntsia saib ib ncig ntawm no kuj muaj tej ntoo zoo nkauj kawg nkaus, thiab muaj tib neeg tuaj tu txiav nyom thiab tshav nyom, thiab tso tshuaj rau tej ntoo kom ciaj zoo. Lub sij hawm no peb tuaj txog rau ntawm lub thwm diam uas lawv tauv lawm na. Nej saib cheeb tsam ntawm no, lawv kuj ua tau zoo nkauj kawg nkaus. Nyob rau sab tim no yog ib co theem ntaiv uas lawv ua rau tib neeg nce mus mus los los thiab ncig ua si tau rau hauv lub thwm diam no na. Tiam sis tej zaum peb yuav tsis mus rau sab tim no. Nyob rau hauv no yog lawv cov tsev uas lawv ua rau cov uas saib xyuas lub thwm diam no nyob na. Ib cheeb tsam ntawm no kuj zoo nkauj kawg nkaus, muaj tej lub tiaj uas dav heev thiab muaj paj hmab paj ntoo zoo nkauj kawg nkaus. Ntawm no yog peb cov neeg uas tuaj ntoj ncig zaum no cov tsheb mas tau. Nyob rau saum tej roob no los kuj yeej nce tau mus ua si thiab yeej pom deb pom dav heev kawg nkaus. Ib cheeb tsam no zoo nkauj tshaj plaws na cov phooj ywg. Ntawm lub tiaj no zoo thaij movie, thaij nam, hu nkauj, thaij nam sib ntaus kuj zoo nkauj kawg nkaus li na. Yog hais tias nej leej twg tsis tau tuaj thaij no ces nej tuaj thaij ntawm no, nws muaj paj hmab paj ntoo ntau yam ntau tsav zoo nkauj heev. Cov tsheb no yog peb cov na. Nyob rau teb chaws no ces tsav cov tsheb mos taus no xwb, vim hais tias peb tseem txom txom nyem ces tsis tau muaj tsheb loj. Tuaj ntawm no ntsia rau hauv kuj tshiab mog kawg nkaus li na, vim hais tias nws tob heev. Lawv lub thwm diam no loj tshaj plaws li. Lub sij hawm no peb tuaj dhau lub qaum pas dej tauv lawm na. Ntawm no yog nyob rau sab qaum pas dej tauv. Ntawm no yog lawv tauv coj los ua ib lub thwm diam lossis ua hluav taws xob na cov phooj ywg. Nyob rau peb sab teb chaws no ces peb hu hais tias thwm diam no. Lub sij hawm no peb yuav mus saib ntxiv rau pem toj no. Ntawm no yog txoj kev uas nce mus saib lub tsev uas liab liab puag saum roob no. Lub tsev saum no lawv ua teev hawm cov uas tuaj ua lub thwm diam no muaj suab muaj npe uas tau tag sim neej lawm, es lawv los mus ua teev tiam rau saum no. Ntawm no yog txoj kev peb tuaj. Cov no yog peb cov phooj ywg uas tuaj ncig saum no. Lub sij hawm no kuv yuav coj peb mus saib saud seb lawv yuav teev hawm cov uas tuaj ua lub thwm diam no tau tag sim neej lawm zoo li cas nyob rau saum lub tsev no. Ntawm tej ntug kev no lawv kuj cog muaj paj hmab paj ntoo zoo nkauj kawg nkaus. Lub sij hawm no kuv nce tuaj txog lawm na. Tus phooj ywg no nws tab tom thaij duab. Kuv yuav coj peb mus saib saud na. Qhov chaw no yog qhov chaw uas lawv teev hawm cov uas tuaj ua lub thwm diam no es tau poob dej tuag lossis tau ntsib teeb meem ploj tuag es lawv muab coj los teev hawm rau ntawm no, hais tias cov neeg ntawd yog cov uas hi xees pab lub teb lub chaw ua noj ua haus, ces lawv muab coj los teev hawm rau ntawm no na. Lawv kuj rhais muaj paj muaj xyab, muaj ntau yam ntau tsav, vim tias ntawm no lawv niaj hnub tuaj teev hawm li. Lub tsev no lawv kuj ua tau loj heev kawg nkaus. Cov ncej uas nej pom ntawm no nws yeej loj li ib puag na, loj tshaj li ib tug tib neeg na. Ib cheeb tsam no lawv kuj cog muaj paj hmab paj ntoo thiab muaj nyom ntsuab xiab xiab zoo nkauj tshaj plaws. Nyob rau yav tom no lawv twb muab maiv tuaj luaj luaj lawm thiab na. Ntawm no kuj muaj ib tug phooj ywg uas tab tom kho maiv nyob rau hauv qab no. Kuv yuav coj nej ncig saib ib cheeb tsam no hais tias nws zoo nkauj li cas rau li cas. Tus phooj ywg no nws tab tom thaij duab vim hais tias lub sij hawm no cov paj hmab paj ntoo no tawv tawv thiab zoo nkauj heev. Ib cheeb tsam no zoo nkauj heev thiab tus phooj ywg uas nyob rau tom qab tsob ntoo tab tom tsuag tshuaj na. Lub sij hawm no yuav rov qab mus lawm. Yuav nqes mus rau hauv txoj kev uas peb tuaj na. Lawv cov paj no ib tsob ntoo lawv los mus txuas ntau ntau yam paj, tsis hais paj dawb paj liab kuj muaj tag li na. Tab sis nws yog ib tsob xwb. Zoo nkauj tshaj plaws cov paj no. Ntawm no muaj ib xub ntsaum na, tab sis lawv tsuas tsuag tshuaj tej zaum yuav tuag lawm. Cov paj no twb pib ntsws tag thiab qhuav yuav tag lawm na. Tag lub hli no thiab ces qhuav lawm. Nram no na, nram no yog txoj kev uas peb tuaj. Peb tuaj nres tsheb pawg lug nram no xwb na. Lawv cov ces lawv twb nqes tas los rau nram no lawm. Nej saib nqes puag pem ub los na. Coj nej mus saib hauv seb puas pom ntses dhia na yom. Lub sij hawm no tshav tsis tau kub, ntses tseem tsis tau tawm tuaj na. Ib pliag saum no tav su mas ntses tawm tuaj coob tshaj plaws. Lub pas dej no yog ib lub uas muaj ntses coob tshaj plaws na. Ces lub sij hawm no peb npaj zom zaws tias yuav rov qab mus tsev lawm. Lub sij hawm no peb rov qab mus tsev lawm na. Hais txog kev ua si nyob rau hauv no muaj ntau thaj chaw uas yuav mus ntoj ncig mus ntxiv, tab sis vim hais tias peb tsis khoom lawm ces peb txog caij ua hauj lwm thiab peb yuav mus rau lwm qhov ces peb yuav saib me ntsis li no lawm xwb, ces peb yuav rov qab mus tsev lawm na. Txoj kev uas peb tuaj ntawm no mas lawv kuj puas yam thiab lawv luam tau zoo tshaj plaws. Hais txog yus dhia tsheb xwb mas yeej ntaus lees xwb na. Txoj kev no lawv tsuas yog ua tuaj kawg rau pem uas peb mus ncig ncig ua si ntawd xwb, yeej tsis mus tshwm rau qhov twg na, txoj kev no tsuas yog mus kawg rau ntawd xwb. Lub sij hawm no peb rov qab na, peb rov qab, tsis paub tias cov phooj ywg puas yuav kam nqes mus saib nyob rau hauv lawv lub thwj diam los tsis kam na. Yog hais tias lawv tsis kam mus lawm ces peb yuav rov qab mus tsev xwb. Txoj kev no nce tuaj nram no tuaj ib nyuag nce toj zog na. Yog hais tias mus tsheb xwb yog tias koj mus taw mas yeej sab tsem tsawv thiab. Tiam sis yog koj txoj hauj lwm yog tuaj ua si nkaus nkaus xwb mas mus taw los tsis ua cas, vim tias yus yuav siv sij hawm ntev zog. Tiam sis peb cov uas tuaj ntawm no ces peb muaj hauj lwm lawm thiab ces peb txog caij ces peb yuav rov qab mus ua hauj lwm lawm, ces peb thiaj li yuav tsav tsheb kom ib nyuag sai zog es mus tsev los yooj yim zog. Nyob rau sab tim no na, zoo nkauj tshaj plaws na. Tej zaum lub sij hawm no peb npaj mus tsev lawm tiag tiag na, cov phooj ywg ob peb leeg tsis kam mus nkag nyob rau hauv lub thwj diam hauv, lawv mus tshawb saib nyob rau hauv thiab no ces lawv sib cam zom zaws hais tias tsis paub tias puas yuav raug nyiaj thiab tsis raug no ces lawv tsis kam mus na. Lawv tsis kam mus ces peb yuav saib txij li no xwb. Nyob nyob yog muaj sij hawm no kuv mam li coj nej mus saib kom zoo thiab saib kom tag seb tseem yuav tshuav dab tsi zoo tshaj no rau nej sawv daws tau saib na. Zoo siab tshaj plaws uas nej cov phooj cov ywg nej caum caum saib saib kuv daim clip los xaus li no xwb. Muaj sij hawm peb mam rov sib ntsib dua na. Ntawm no ces twb yog lub ncauj kev uas tag kis no peb tuaj Nus Tshis Mis lawm na. Ces peb